Welcome to the Epic Morning Show. This show dey come to you every weekday from Epic Radio here on 99.3 FM. We dey broadcast live from Wellington Street Studio here at the heart of Freetown. And today na Monday, September 6, 2021. And mi na Mohammed Jawad Nyali. Now, this morning in the show, we go talk about examination malpractice and ask wetin University of Sierra Leone is doing about it and the measures wey dem dey take, is it enough for curb the practice? So last week, IPAM rusticated about 149 students, expelled 39 others for examination malpractice. This come after months of investigation by the college authorities. Now, the number of students dem in itself wey involved in this whole investigation is quite alarming. So e raise a number of questions regarding the issue of examination malpractice across universities. Whilst we have seen IPAM do this, there isn't a scale for let we really know how widespread the practice is across the University of Sierra Leone in general. So this morning we go ask, how big a threat is exam malpractice to the standard of education the university is trying to deliver, and wetin na the overall strategy for curb examination malpractice really na all the colleges dem wey dey under the University of Sierra Leone. So stay with we, because when we return, we kam talk to Dr. Hindolo Tonya Musa, Director of Media and Alumni Relations at the University of Sierra Leone. Good morning, Dr. Musa. Well, good morning, Jawad. Thank you for getting me here. I also bring greetings from the management and family of the University of Sierra Leone. All right. So let we start with examination malpractice. And how big a threat is examination malpractice to the quality of education wey the university dey deliver? Well, examination malpractice na that thing wey we kin call yuki yuki pan examination business. And na thing that wey don dey disturb education right from primary school now even to the university. You no go be surprised say now wey dem dey go sit even NPSE, parents dem kin go hang around. At times dem dey wey stakeholders dem like anti-corruption, police, WAEC no give dem chance, dem kin even comot there and grumble, you know, say dem don lock game pan dem pikin dem day. Na the same people dem dey come back secondary school take beke, and sef dem go wan still get that opportunity for spy. We don dey see wey ACC, you know, dey launch some kind on the hunt, wey dem dey go catch some of dem invigilators dem sef, dey put money na drawer and pull am na dem pikin dem hand. Sef, e dey go also to the SS exam wey dem kin take WASSCE, and that na the university. So we dey look at am say, if you come for learn, the best you get for do, you get for really try for understand and apply yourself. So when dem come back na the university, dem kind people ya kin get for involve in examination yuki yuki na the university in different ways. Perhaps fambul go want for know say one way wey dem kin do so na for come with material wey get the answer na the hall. Dem kin come with the printed one, put am na pocket, write pan dem leg, even na dem hand, then dem come na hall. Some dem dey even come with electronic device dem, whether na mobile phone, watch wey get the answer. So when dem forget dem small, dem dey use am for pass. Some dem dey sidon again, dem dey write pan paper, pass am to dem compin dem. But the bad bad one now wey be don emerge this biɛn tɛm, na wey dem kin impersonate. Wetin that mean? Somebody else dey come take paper for e compin. E come write the exam for e compin wey im go dey sometime higher level, then that person dey lower level, e dey come sidon, e take that exam dey. The other way wey dem kin do am also, dem dey exchange the booklet. You know, Jawad go write e own name pan the booklet wey mi get for use, then mi write Jawad e own name pan e own booklet. I answer all the question fine fine one for Jawad because mi don already need am. You know, sometime mi be don even sit am. But then I dey come that way dey for do the same thing so that at the end of the day, that one dey go happen. The other one now na this complaint wey kin even come say missing grade. Because na examination malpractice in the other way round. When you enter, you write your name pan the slip for say you kam take the exam. All of a sudden, when you done, you no dey done for write the exam, you don read the questions dem done, you know say you no go able for pass. Then wetin you dey do? You comot na door, then you no write the exam, you comot na door, then you thief your own booklet. At the end of the day, when result comot, you dey kam claim say mi name dey pan that slip dey, but then dem no see your booklet, you dey claim am. So the yuki yuki, that na the student dem own side. The lecturers dem and administrators dem sef kin involve in some cases wherein dem dey leak questions to the students dem. Ɔ sɔm dɛn de ivin tek di studɛnt dɛn out of the examination hall, dɛn go tek pepa dɛn na os ɔ ɔda lokeshɔn, dɛn dɛn rayt am. Sem we egen, sɔm administretiv staf dɛn de bak, na dɛn de pak di pepa dɛn insay di ɛnvɛlɔp. Dɛn kin ɔlso du yuki-yuki in terms of dɛn de pul di studɛnt in pepa, dɛn di studɛnt rayt pan ɔda pepa, dɛn put da nyu pepa insay di nyu ɛnvɛlɔp ɔ di ɛnvɛlɔp we dɛn bin dɔn pul na ɔl, dɛn sil ɔl, pak am togɛda. Yu no, ɛn di faynal wan na we studɛnt dɛn de go bay gred. Dɛn kin ivin bay gred wit dɛn bɔdi ɔ mɔni. So wɛn yu put ɔl da wan de togɛda, i nɔ de ɛp buk lanin. Na fɔseka dat di University of Sierra Leone dɔn tay ɔja se di bɛst we we wi go gɛt fɔ du, wi gɛt fɔ fɛt examination malpractice as yunivasiti, so dat wi go ebul fɔ rez standad in terms of education. Ɛn in terms of that fight, wi dɔn de si IPAM dɛn dɔn de kam awt fighting it, conducting investigation and even taking action against di studɛnt dɛm. Is this something we ɔda kɔlɛj dɛm ɔnda di yunivasiti lɛk FBC ɛn Commerce or College of Medicine de du? Most of wi aktiviti dɛm na harmonization. Wetin dat de min? Di sem we de apin ya in terms of policy, na di sem de apin na di ɔda say, na di sem de apin na di ɔda kampɔs. University of Sierra Leone na di tri kɔlɛj dɛn dat we yu kɔl, Fourah Bay College, we na di ol wan. Afta dat, wi gɛt IPAM, ɛn dɛn wi gɛt College of Medicine and Allied Health Sciences, we wi kin kɔl COMHARRS. Wi pɔlisi fɔ ɛgzamineshɔn na di sem akrɔs. Ɛn di sem akshɔn dɛn we wi de tek fɔ ɛnibɔdi, bi yu staf, bi yu studɛnt, wɛn wi fɛn awt se yu invɔlv pan yuki-yuki pan ɛgzamineshɔn biznɛs, di sem sankshɔn ɔ akshɔn we wi de tek na ich ɔf dɛn kampɔs dɛn, na di sem de go rayt akrɔs. So the thing about we are not seeing them coming out with a public notice, for example, ɔ mek dɛn fayndin dɛn de pɔblik so pipul go ɔndastand how much action they are taking. Nɔ, wɛl, na dat mek ivin dis las wan we wi du na IPAM, wi put prɛs rilis. Nɔ, di IPAM dɛn yon kes is gud, bɔt FBC. Ivin las ia, yu go mɛmba se 2 years back, di prɛs rilis we wi pul fɔ ɛgzamineshɔn malpraktis, wi bin gɛt fɔ rɔstiket studɛnt dɛn na COMHARRS sɛf sɛf, as well as FBC. Ɛn dis tɛm arawnd na IPAM. So aw wi de gɛt di ripɔt, na so wi de du di invɛstigeshɔn. At ɛni tɛm wi dɔn di invɛstigeshɔn we invɔlv akshɔn dɛn agens wɛda studɛnt o, wɛda staf o, di yunivasiti de mek di pɔblik no ɛn sɛf mek di prɛs no tru prɛs rilis. So, regarding the steps naw we una kin tek fɔ chitin, wi dɔn de si IPAM de tek stɛps lɛk expulsion and rustication. And are these standard procedures across all universities, dat na dɛn tu akshɔn de una kin tek? Wɛl, wi ɔlwez de yuz wetin wi kɔl wi instrumɛnt dɛn. Di yunivasiti gɛt wetin wi kɔl Universities Act 2005. Da wan de kɔva ɔl yunivasiti dɛn na Sierra Leone. Ɛn sɛf, di sɛkɔn wan we wi de dil wit, wi ɔlso gɛt wi pɔlisi dɛn, intanal pɔlisi dɛn, we rilet to rules and regulations dɛn in terms of the conduct of exam. So wɛn ɛni kɔmplen kam ɔ aligeshɔn kam, wi gɛt fɔ mek shɔ se wi du wi procedures, dat na lɛk invɛstigeshɔn, ɛn wi tek di akshɔn dɛn we go gɛt fɔ bi based on evidence in line with dɛn wi instrumɛnt ya we a dɔn kɔl, di Universities Act 2005, di University Ordinance. Wi ɔlso gɛt pɔlisi dɛn we wi gɛt bɔt ɛgzamineshɔn. So, ɛn di rules and regulations dɛn we de gɔvan di conduct of examination. So wi de mek shɔ se wi ebul fɔ chɛk to ɔl ɔf dɛn wi dɔkyumɛnt ya so ɛn spik to di ɛvidɛns we wi gɛt at hand fɔ lɛ di yunivasiti tek disishɔn. Yu spik bɔt lɛkchɔra dɛnsɛf, dɛn yon invɔlvmɛnt in sɔm ɔf dɛn chitin ya we de go ɔn. Wetin una de du bɔt dɛn? Because we haven't seen a case usay una kam awt publicly ɛn se, wan, tu, tri, we are caught, dɛn de part of a cheating ring and so they are going down. Wɛl, wi de tɔk bɔt di ivɛnt as i de kam. That simply means to you se wi nɔ gɛt sacred cow. Na dat wi wan lɛ lisina dɛn ɔndastand. If, fɔ ɛgzampul, di studɛnt dɛn naw de sɔfa, dɛn rili no at any point in time se lɛkchɔra invɔlv, ɛni lɛkchɔra invɔlv in dis kayn yuki-yuki we wi de tɔk bɔt, na dɛn rayt fɔ kam ɔp wit am, dɛn wi du invɛstigeshɔn. Wetin impɔtant na ya is that wɛn di aligeshɔn kam, di yunivasiti gɛt rɛspɛkt fɔ natural justice. we na di rayt fɔ lɛ dɛn yɛri yu, we dɛn dɔn mek aligeshɔn pan. Dɛn insay da prosɛs de, yu gɛt wetin wi kɔl kam wit yu tɛstimɔni, kam wit witnɛs, kam wit ɛvidɛns, so that at the end of the day, yu go ebul fɔ ɛgzɔnɔret yusɛf wia pɔsibul. At the same time, if yu nɔ ebul, if na plid yu wan plid, yu kin kam kɔnfɛs ɛn plid. Jɔs fɔ mek shɔ se da aligeshɔn we dɛn mek pan yu, yu bin gɛt ɔpɔtyuniti fɔ difɛnd yusɛf. Similarly, if yu ɔlso no se sɔmbɔdi ɛls, be it lɛkchɔra, be it studɛnt, insɛf invɔlv in di sem tin we yu de kam sɔfa fɔ, na yu biznɛs fɔ kam ɔp wit am. So dis mata dɛn, fɔ ɛgzampul, we wi de dil wit, most ɔf di kɔmplent dɛn, di ɛvidɛns dɛn we dɛn kam, dɛn kam dayrɛktli agens studɛnt dɛn. So we nɔ de fɔ bring administretiv staf ɔ lɛkchɔra insay. Bɔt dat nɔ min se administretiv staf ɔ lɛkchɔra na sekred kaw. Dis tin aplay to ɛvribɔdi. Una gɛt sistɛm dɛn na di yunivasiti dɛn fɔ pipul dɛn fɔ kam fɔwɔd ɛn mek ripɔt if lecturers are involved in things like that? Ɛgzaktli. Bikɔs wan, within the very hall we yu de, yu gɛt udat dɛn we wi de kɔl invigilators. Wi ɔlso gɛt udat dɛn we wi de kɔl supavayzɔs. Di nɔmal sistɛm gɛt pipul dɛn we wi de kɔl HODs. Yu ɔndastand? Ɛn so dɛn wan ya, at any point in time, na di most imidiet. Wi ɔlso gɛt di ɛgzam ɔfis dɛn we gɛt ɛgzam ɔfisas dɛn. Apat frɔm dat, wi gɛt ACAS. ACAS na Academic Advice Centre, more or less usay dayrɛktɔret de we dɛn de tɔk to studɛnt dɛn we dɛn de gɛt chalenj wit akadɛmik prosɛs. Dis wan a mɛnshɔn am, fɔ ɛgzampul, if yu na gal pikin ɔ yu na uman na di yunivasiti, lɛkchɔra de aras yu sɛkshuali, yu no, fɔ gred ɔ fɔ ivin mɔni, ivin yu na man sɛf, dat kayn sityueshɔn kam, yu fɛn am difikɔlt fɔ kam tɔk am to yu HOD ɔ fɔ kam tɔk am to yu kɔmpin studɛnt dɛn opinli. Yu kin go na ACAS. Di dayrɛktɔ na Dr. Fatu Taki. Dɛn i de risiv studɛnt dɛn frɔm IPAM, Fourah Bay College, as well as Khomas, bikɔs na di yunivasiti dayrɛktɔret dat. So wi gɛt platfɔm dɛn, wi gɛt strɔkchɔ dɛn, wi gɛt fokɔs, a min, fokal pipul dɛn we kin ebul fɔ intavin. Similarly, if at ɔl di lɛkchɔra nɔ ivin tich yu prɔpali, una nɔ kɔva satin tin dɛn, i drɔ kwɛstyɔn pan am deliberately fɔ fel yu, so that at the end of the day, i go drɔ mɔni na yu an, ɔ i go ivin gɛt fɔ advans pan yu sɛkshuali fɔ pas yu. Wi gɛt ɔda ɔfis dɛn na di yunivasiti we opin fɔ lɛ studɛnt dɛn go ripɔt. IPAM, Fourah Bay College, na de dis prɔblɛm bin dɔn de, bɔt mɔ na Fourah Bay College, as yu de si naw, bikɔs IPAM bin dɔn de tek di stɛp dɛn, yu no, gradually. So Fourah Bay College sɛf dis ia naw, wi bin fɔ put dis tin to ifɛkt ia bifo las, bɔt dɛn bin kriet a windo fɔ pripareshɔn. I kam las ia, yu no. So dis ia naw, na dat mek ivin bifo dɛn pul di advat, dɛn mek am klia. Di Senate strɔkchɔ, lɛ fambul dɛn ɔndastand, bikɔs studɛnt dɛn de go ɛn misrɛprizɛnt di fakt se dɛn nɔ tɛl dɛn. Senate nɔto opin rum. Na rum wit pipul dɛn we de kam as manija dɛn. In this case, heads of department, deans dɛn, na dɛn de kam na di Senate. We Senate mek ɛni disishɔn, na dɛn sɔpoz fɔ tɛl di disishɔn to di wan dɛn within dɛn yon eria we afɛkt. Fɔ ɛgzampul, las ia sɛf, at the time of admission, di dɛpyuti rɛjistra na Fourah Bay College bin gɛt fɔ rayt to di deans and HODs fɔ infɔm dɛn as gayd relating to the decision of Senate. Na at some point, yu no, dɛn bin gɛt fɔ se, oke, lɛ wi lɛf dis disishɔn dis ia, so that by nɛks ia, bifo di aplikeshɔn, di studɛnt dɛn go de alat, so dat dɛn nɔ go gɛt fɔ da kayn tin we yu de tɔk, wi dɔn aplay, wi nɔ bin no, nɔ. So dis tɛm arawnd, dɛn mek am klia bifo di aplikeshɔn. So yu nɔ go gɛt fɔ se, a dɔn aplay, a nɔ no. Dɛn mek am klia se, kam wit wetin yu gɛt. If yu want fɔ aplay, aplay wit di rikwayamɛnt, dɛn dɛn go ebul prosɛs yu. Dɛn nɔ tɔk se bikɔs yu dɔn du diploma, no kam. Nɔ, nɔ, nɔ. Sɔm pipul dɛn de amɔng dɛn we bin no dis. Dɛn de diploma, dɛn bin dɔn sit. Dɛn gɛt naw dɛn rikwayamɛnt. Nɔbɔdi nɔ de stɔp dɛn. Minin at the end of the process, dɛn go go tru. Ɛn we dɛn go tru, dɛn go gɛt ɔpɔtyuniti fɔ bi placed properly. All right. Thank you very much for talking to we this morning, Dr. Tonya Musa, Director of Media, Alumni Relations, Alumni and International Relations, na University of Sierra Leone. Many thanks. Wi dɔn tɔk bɔt cheating examinations and the very contentious issue regarding the diploma students dɛn across the university. Ste wit wi, nɔ go no say. Many thanks to wi gɛst.